Tere tulemast vaatama Eesti Geoloogiateenistuse videoülevaadet. Mul on hea meel, et meie tööd on ka keerulistel aegadel huvi pakkuvad. Täna on meil soov anda lühike ülevaade kahest meil valminud uurimistööst. Ehitusmaavarde levik kaevandamine ja kasutamine Rapla maakonnas ja ehitusmaavarde levik kaevandamine ja kasutamine Pärnu maakonnas. Tööd on tegelikult valmis juba mõnda aega ja esialgu olid märtsi lõppu planeeritud töid tutvustavad üritused nii Tallinnas, Raplas kui Pärnus. Kuid seoses eriolukorraga tuli need edasi lükata. Praegu ei ole me veel siiski loobunud nende ürituse korraldamise mõttest, kuid arusaadavatel põhjustel ei ole ürituste toimumise aeg hetkel teada. Kui see selgub, siis saadame eraldi teavitused. Seniks aga ei ole põhjust väärt töid vakal hoida ja oleme need teinud oma kodulehel kättesaadavaks. Täna me töö kaasautoriks olnud Keskkonnaministeeriumi ja oma nõuga aidanud eksperte Janne Johansoni ning Indrek Malmi. Loomulikult ka kõiki teisi, kes aitasid kaasa uurimiste tegemisele. Järgnevalt tutvustamegi juba pisut täpsemalt tööde sisu. Kui teil tekib pärast käesoleva video vaatamist ja töödega tutvumist küsimusi, siis oleme selleks loonud spetsiaalse võimaluse tööde lehele. Maapõuest leiduvate kivimite ja setete levik ning nende mineraloogiline ja geokeemiline koostis on seotud maapõue geoloogilise arengu ehk geoloogilise ehitusega. Kuigi ehitusmaavarasid kaevandatakse kõikjal Eestis, on nende levik piirkonniti erinev. Raplamaal leiduvatest ehitusmaavaradest kaevandatakse peamiselt ehitust lubjakivi ja ehituskruusa ning Pärnumaal ehitust tolokivi ja ehitusliiva. Kõige ulatuslikumad paealad Raplamaal paiknevad maakonna põhjaosas Hageri, Märjamaa, Raikküla, Juuru piirkonnas. Kuid väiksemaid paealasid võib leida üle kogu maakonna. Pärnumaal tuleb paekivi uurimiseks ja kaevandamiseks kasutada võimalusi maakonna põhjapoolses osas, Lääneranna ja Põhja-Pärnumaa vallas, kuna Pärnu linnast lõunapool avanevad pinnakatte setete all Devoni liivakivid. Ehituseks sobiliku paekivivarud Rapla ja Pärnumaal on näiliselt rahuldavas seisus, kuid võttes arvesse planeeritavaid taristutöid ja maanteameti vajadust kolmanda klassi ehituskillustiku järele, ei saa rahuldavaks pidada varustuskindlust kõrge margilise ehituspaekiviga. Ehituskruusa ja ehitusliivalevik Raplamaal on seotud peamiselt viimase jää- ja aegsete liustikujõe setetega. Maakonna tänapäeva reljeefis on need setted eelkõige esindatud maakonna idaosas paiknevate ooside ja oosiahelikena. Pärnu maakonna territooriumi katavad valdavalt ehitusliivaks mittesobilikud savikad ehk väga peeneteralised liivad. Ehitusliiva ja ehituskruusalevik on maakonna eri piirkondades seotud erinevate setetega, kuid tähtsamad leiukohad jäävad samuti väheulatuslikele liustiku jõesetete avamustele. Planeeritavate teetööde mahtu arvestades on ehitusliiva ja ehituskruusaga varustuskindlus nii Rapla kui ka Pärnumaal kriitiline, kuna kvaliteet ei vasta looduslikul kujul ehituseks sobiliku toorme nõuetele. Ehitusmaavaradega varustuskindluse parandamiseks Raplamaal ja Pärnumaal aastani 2030 ja pikema perspektiiviga aastani 2050 on tehtud töödes mitmeid ettepanekuid. Välja on pakutud perspektiivseid alasid geoloogiliste uuringute läbiviimiseks, lähtudes geoloogiast, reljeefist, asustusest ja loodusest. Ehituspaekivi perspektiivseteks aladeks on näiteks õhukese pinnakattega paekõvikute vööndid. Ehitusliiva ja ehituskruusa perspektiivseteks aladeks aga piirkonnad, kus pinnakattest levivad liustikujõe setted. Geoloogilisi uuringuid on soovitatav teha ka oluliste ehitusmaavarade maardlate lähiümbruses. Samuti näiteks paekivimaardlate ja paekõvikute lähedal paiknevates kruusamaardlates sügavuse suunas. Eesmärgiga võtta võimaluse korral kruusamaardlates arvele paekivi kaasneva maavarana. Tehtud ettepanekud ehitusmaavaradega varustuskindluse parandamiseks põhinevad eelkõige maakondade geoloogilisel ehitusel, sest kaevandada saab seal, kus maavara leidub ja kus mäetehnilised tingimused selleks ka sobivad. Kuigi varustuskindlus ehitusmaavaradega Rapla ja Pärnumaal on keeruline,
siis uute karjääride avamine praegust olukorda parandab ning vajadusel peab vaatama ka maakonna piiridest väljapoole. Maavarade ammutamisel peame kindlasti arvestama looduskeskkonna ja kohalike kogukondade huvidega. Kuid seejuures ei saa unustada, et ehitusmaavarade püsiv varustuskindlus aitab meid nii riiklikult oluliste taristuprojektide arendamisel kui ka kohalike teede korrashoiul.